Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré te dólar sáte cúkuriya. Essé breaking news. Onórar muúntu zin dahá zar, 11 de 4 tarík August 2024 or mazé Borma Arkanor Mondu Norboinnar modé Mog bagi ókkole Rohingyar fara more zaiyóre, ze zaha more military nai de, zaha more tiki tiki gore bum mariyóre, mortar shell mariyóre, drone mariyóre, Rohingyar fara sára gori félaiye. Ziyan more hodún foijjonto Rohingya moijje, hodún Rohingya injured óiye, yián foijjonto aijjó foijjonto information faa no zar. Zen añárar correspondent e añárare zanaiye de, Mog bagi ókkole fuk mikká, doin mikká, uttor mikká Rohingyare zaito no de. Fosim mikká Rohingyare zaito to théli de félar. Zetará zene Nafur doriyar atrafot zai sára loi goi. Military ókkol asé Mondu town or modé. E fara ókkol egir more hono military ókkol nai. Ziyanor babojud military re marer hoiyóre Rohingyare sai sutiyóre bum mariyóre fara sára gori félar. Ziyan ekkán international community ICJ r power sena measure diyar babojud Rohingya ókkolor crimes against humanity, war crimes genocide gorat asé Mog bagi ókkole. Duniyar dec bidecót asé de Rohingya bái benain ókkol, Rohingyar community ókkol, onórar fottí ekzonor zimma Arkanor Rohingya ókkol eginor basai lobolla buliyóre ki mehénnot goron sa. Ar Arkanor Rohingya ókkolore systematically genocide gorer, háito loite, solafera gorite, hár dhoilla muckil halot gori félaiye.